Hichea kimu nungah chapangnu hi China gam miho jouse dingin gamchom mi foreigner mongmong danin akilangin ahi. Atahsa poh, agong dan, amitha, akhohei le amelput jong achom beh in akhou angan in, ama chunga ima jouse hi ivet le lhum lamkai miho chu ahi jou kei in ahi. Ahile chutia min agel laitah un ama hin akam akah a ahung paodoh a ahi teng vangle China gam a Henan Province te pao mongmong atho kit in ahi. 老表板，回来割麦了，你看麦熟了，快点回来啊！黄瓜扁担给你安排上。喝啤酒吃扁担，喝菠萝啤啊！赶紧回来，你看这麦黄了啊！赶紧回来收，你看。 Miho chun ama hi Xiao Haini tin akoun. Hiche chu English thuchanga Little Black Girl tina ahin. Eihon ngailutna neitah ahilouleh homtho tah a vom neo ahilouleh vom boi tia mi vom ho iminsah jeu tobanga kho hiding dan ahi. Amanu hi amin Fan Zihe akitin. China gam sunga hatah a ana viral mama, million sa sim followers ana nei khat chu ahi. Zihe hi ama hin kivah anu le apa toh Central China a lou bol miho chenna kho neocha khat a hi cheng u ahin. Hitia chu anu le apa natohna ho chu ahithei dan dan a akithopi jeh a, khosung miho hin dan bang banga chu hing ahi. Athilbol atoh atham le ahinkho man dan ho jouse hi bolthu le semthu a minthan ding deina jeh maimai a abol ahipon. Hiche ho jouse hi ama hina le ahinkho a atu mongmong ahi. 2022 kum chun Chinese te TikTok version Douyin apps kiti a chun short video khat hi ahin post panin. Ahile alim le amelput ho jeh chun miho chu alung u akidangin, alungdong un, ahung paodoh kit a ahile, a-osu le apaoman a kona chun alungdon nau chu akibe cheh kit tan ahi. Miho chun ama hi Cleopatra tin jong aminsah peh un. Ajeh chu agam miho toh te dinga gachom beh a vet nomnom um jing ahi. A video ho khat a noodles anehna khat maimai jong chu hatah in a viral in, social media platform jat chom chom chan gei in akithethang soh in, ajeh chu apaoman le athilbol chu China mi melpu hih jongle China pao thengset mongmong hi ahi. A video ana ve miho chun athil neh chu ivet le gilkel aumdoh leuve tin jong asei un. Mi abang chun athil neh ivet na an ineh le igel sangin ana kine tamdoh e tin jong comment hoitah tah tampi ana bol un ahi. Ahile hitia ahung viral na sung lama hin Fan Zihe hinkho a hin gentheina thuh hahsatna tahtah ahin tona aume ti hi mihon jong ol ol in ahin hedoh tauvin ahi. Hitichun miho chun ama hi naosen ahi laiya anu le apa tahtah in athi dinga ana paimanga ana nungsunsa hon ahi ti jong ahin hedoh tauvin ahi. Hitia chu Chinese nupa teni hin chuche naocha chu akipaina muna chu agamudoh hon a, hia kona chu amani cha bang banga hi ahin kivah hon ahin, aginchat phah lou le ahet phah lou beh lamtah a nomsa tah le anu le apa toh kingailu tah a achenkhom theina ho jouse hi hahsatna le deimo umtah vangsetna lenpen muna kona hung kipan ahi. Ahile iti dana hiche naosen athi dinga kipaidoh tasa khat chu nasatah a hung khanglen a, gamdang melpu a China pao thengset tho a agricultural influencer khat hung hithei a, China gamsung mi tampi kihoulimna a hung pang thei ham? Ahilouleh ipi jeh a mi million sa sim ho hin hiche nungah chapangnu thusim hi ahet nom uva, ahiti boipi u ham ti ho hi lunga dohna um le ahet nom pen u chu ahi. Ahile hiche ho jouse hetna dinga chun achesa kum 2002 lama chun ga nung che leu hen. Hiche kum chun hiche tua ahin kivah anu le apa Mr. and Mrs. Fan teni hi China thinglhang gam lam jep a kona mi ahi honin, amani hi mi pontho tah le kitah tah nupa ahi honin, hiche kum a chun ahinkho hon a thulhahna lentah khat hi ahin sem hon tan ahi. Hitichun China a konin Pakistan gam a natoh hol dingin ana kalsong honin, amani hi mi neijou, mi hausa jong ahi hon pon, hinkho a nopsahna ding hol a tohna thamna hol mi lha maimai ahi lhonin, hiche Pakistan achena hon hin amani hinkho akumkho a ahin khel ding lam hi ana hepha hon hih helin ahi. Ahile Pakistan a na atoh lai hon a chun nikhat hi lampi pam a naosen khat ana kidalha chu ahin mudoh hon tan, naosen chu achangseh ahin, bel ding helouvin ana kapkap in ahi. Ipi le ipin ahin kaimat a ham hiche chapang amu hon a chun, amani jong chun adalha jeng thei hon pon, ajeh chu naocha chu neocha ahin, apanpi ding koima umlou, asinsah ding koimacha umtalou ahi. Hitichun anupa honin amuna chun lungkham tah in ading den hon jengin, amani seh seh jong kivah jou hamham hon a, ahinkho hon chu hahsa mama jeng ahitan. Chutia mi gama amani cha jong hilou, gavah ding kiti chu amani dinga jong akhon tia hahsa ahitai ti chu ahet hon ahi. Ahinlah, mo dalhah jeng ding chu dihthei asa mong mong hon pon. Hiche muna chu amani kisanin adalhah kit hon a ahile, naocha chu thilo teitei ding ahi ti chu ahetsa hon ahi. Hahsatna ijat to ding hijongle tin hiche naosen chu kivah dingin ahin gellha hon tan, ahin kipui hon tan ahi. Hitichun nopsahna sangin ngailutna alheng jo honin, hiche naocha chu rent a akilahna hon in neocha sunga chun ahin kivah hon tan ahi. Hiche hi abol hon dinga lom ahi tia hi abol hon ahipon, bol lou ding chu agel thei himhim hon lou jeh a ana bol joh hon ahi. Hiche petna chun athilbol hon chun ahinkho hon nasatah in hin kikhelsah inte ti jong ana gelpha hon hih beh in ahi. Ahile hitichun Pakistan gama konin China gam lamin ahung kiledoh kit tauvin, ajeh chu amaho gam lam mong monga naocha vah ding chu hatah a bailam jo ding ahi. Ajeh chu amaho kholam mong monga chu asopi, a u anaote hon jong ahin kithopi thei dingu, chujongle kimanchahna sum le pai kisumang jong chu lhom jo mama ding ahi. Hitia chu Fan Ji hi hinkho thah chu hung kipan a, gamdang lim le melpu naocha chu China gamsung lailunga hung kivah a, hung seilen doh ahi. Fan Ji hi Pakistan a peng, Pakistan miho cha ahi jeh chun abonso chu China miho sangin avom jo in, chapang dangdang ho lah a aum teng jongle akiha hetdoh dehset jin ahi. Hitia agamsung miho toh akilo louna chun phat sot tah hi hahsat le gentheina ahin tosah in, midang ho sanga ajat chomna jeh chun ipi jeh ham ti chu chapang cha ahina lai jeh in ahethem thei naipon ahi. Abang le chapang dang ho chun ajat chomna jeh chun akicheppi nom ji pouvin ana chombol jiuvin ahi. Hiche thu ho chu anu le apan ahin hetdoh phat in achanu hon lam chun apang honin, adinpi jeng honin, alhem lungmong ji honin, anu le apan vang ajeh beihel a alungset mong mong hon ahi ti chu avel vel in aseipeh honin, ahetsah ji honin ahi. Hitichun anu le apa in ahin khoukhah hon a, ahin dinpina hon a kona chun naocha chu alunga apohgih le alungnop mona ho chu ol ol in ahung mang deu deu tan ahi. Aheng akoma chapang dang ho toh kiti thei ding dan ho chu ahin kihetthem tan, chutichun chapang dang ho a kona a engbol uva achombolna ho jong chu phat ache dungjuiyin ahung mang deu deu in, achangseh a lunghel akisahna ho jong chu abei deu deu tan ahi. Anu le apa chun chutia sum tampipi anei hon jong ahipon, hijongle achanu hon ding chun imacha akivatsah hon pon, anei dinga lom le adei angai jouse achohpeh honin, aneisah honin, ajo chan honin achanu hon a dingin pan ana la honin ahi. Amani chu Fan Ji hi a dinga anu le apa tahtah ahi lhon pon, thisan a sim dinga chu kimatna imacha anei lou u ahi. Ahinlah achanu hon angailutna hon chu giltah le thuhtah ahin, amani thisan a peng acha bang bangin asin honin ahi. Ahile phalbi lai khat ahin khatvei chu achanu hi ahung dammo tan, hiche petna chun buh bangma alhan ahile, achanu doctor a puina ding gari imacha jong aumlou jeh chun apa chun achanu chu atungtun lamin apon, lamsao tah a miles a sim lam hi ajot in khopi lama hospital chan ana pulhungin ahi. Hiche chu Fan Ji hi hin aseidoh cheng le amitlhi in achup jin, ajeh chu apa chu itobang mi hi a, ichan a angailutna alungset ham ti chu kichehtah in ahen ahi. Ahile internet ahilouleh social media khang ahi jeh chun China gam seh seh hilouva vannoi gam jouse a mihem a millions le billions a sim ho hin social media ho hi amang un. Niseh a kimanchahna ho video akapdoh un, miho het dingin share abol jiuvin ahi. Hitia ikimanchahna ho video kapdoh a online a post kiti ho hi miho keu hilouvin eiho jengin jong iha bol u chu ahin ahile. Chutichun Fan Ji hi jong hi ahung lendoh tan, lekha lama jong chutitah a lekha them chu ahipon, china chungchon a chun achennau thinglhang lama chun anu le apa akithopi in, lungnom tah in hinkho amang jin ahi. Chua kona chun, injo a ihin seima bang u chun Fan Ji hi jong hin China TikTok version Douyin kiti a chun account ahin kihon in, akimanchahna ho video chomcha khat hi ahin post a ahile, aginchat phah lou helin hiche video chu ahung viral kha tan, hia kona chu ol ol a hi niseh a akimanchahna anu le apa toh akivop khomna ho le anatoh khomna ho chu ahin share pan ahi. Fan Ji hi chu social media influencer khat ahung hidoh tan, ahinlah ama hi midang ho bangin von hoi tahtah le mi lung ga la thei ding clickbait le title ti ho jong asem pon. Ama video ho hi hitia chu simple le raw hi jeng, atah mongmong pen chu aman jeng a, koima galung lah a chomna ding ti ho jong angaito lou. Hitia chu ahinkho man dan le akimanchah dan ho chu miho avetsah jeng ahi. Hijeh chun mi tampi hin hiche ho chu ngailutnan anei kit un, aniseh in a fans ding akibe jingin ahi. Fan Zihe hi ama sa tah mongmong a jong mi melhoi mo ahipon, mi kineosah tah jong hi kit a, midang sanga ajat chomna jeh hin midang in aumchan a thilbol ho chu copy bol gu jong uleh aboldoh jou lou diu ahin. Hiche ho chun anungjui ding ahin sem bebe in, aniseh in a followers ahung kibe diudiu jeng tan ahi. Hiche Fan Zihe te chenna Henan Province kiti na sung mite ho hi noodles adunau jeh a hi ana kithang u ahin. Hijeh hin Fan Zihe jong a video ho a hi noodles anehna ho akihamu in ahi. Athil neh dan ho le athil nehna ho mihon avet ji teng uleh miho chu gilkel louvin ana lha ji e tin jong asei un ahi. A followers ho chun tot le tah tagomin a noodles ho chu amahon jong khatvei beh atep khah diu anop dan ho jong ana sei jiuvin. Ama ngaisang mama ho a kon comment nal tahtah tampi amu in, hiche ho lah a chun international chan geiya hung viral khat chu ahileh, Fan Zihe hi phate ahung kivon a ahileh, model ho toh akilou maimai jong ahipon, Miss World stage a ding danin akilang leu e tin ana sei un ahi. Ajeh chu Fan Zihe hi Pakistan thisan a peng ahi jeh chun amel achom beh in, Chinese ho toh amel akilou himhim pon, amaho lah a chun avet lom lheh jengin ahi. Mi tampin gamdang mi mongmong lhumlamkai mi ho hi dinga angaito jing u chu ahung paodoh a, ahung hamdoh ji tengleh Henan gamkai pao thengset in atho kit jin ahileh, hiche chun miho alungdonsah in angaisang nau akibe cheh cheh jin ahi. Fan Zihe hi social media influencer minthang tah ahung hitan, hijeh chun agenthei nau chu nopsahnan ahin khelin, anu le apa ahin, abonun agimnau a kon athao aoldom tan ahi. Hitichun Fan Zihe in anu le apa jong sum le pai lamin hatah in akithopi in, social media a sum amu masat pen a jong chun anu le apa chu kichenna mou vonin ana vonin, ana kichenna hon hetjingna kin man tagomin limhoi tah ana kilahpi in ahi. Fan Zihe in aneo lai ho chu aga nung gelin, aneo lai a cycle dei jeh a apa koma ana kiphin a, aka leuna ho chu ageldoh in, anu apa in achohpeh jou lou jeh a, a anchang neh diu chang ajoh hon a, ana chohpeh hon chu ageldoh in ahileh, tun vang aman jong sum asom asom in alo tan, anu le apan ama dinga ana tohgimna hon ho lethuhna dingin asum mu ho a kona chun anu le apa a dingin gari car thah khat jong achohpeh in, ana tohna hon ho jong bailamcha asopeh in, niseh a gimtah a na atohna hon a konin jong akicholdo jiji hon dingin aseipeh in ahi. Hitichun Fan Zihe chu amin che lheh jeng tan, mun chom chom a interview ho a dingin jong ahin koun, influencer khat ahina in company jat chom chom hon jong collaboration bolpi dingin temna ahin nei jingun, hitichun pontho tah in video ho jong a upload jingin, anu le apa nopsahna ding le ahinkho akikhel thei teitei na ding tin pan ala in ahi. Fan Zihe vang hin thil ho hi simple tah danin akoiyin, ajeh chu ama hin makeup kiti ho jong hi khuti tah in abol pon, khodang ahilouleh mundang le achennau khosunga nungah dang ho toh jong akikhe lheh in ahi. Hitichun ama hina mongmong, ahoina le ami hina mongmong pa chu achepi in ahileh, mi jousen ahin ngailu tauvin, loi le pai jong ahin hao lheh tan ahi. Akho u a in mun uva jong chun anu le apa natohna in akithopi jingin, ngamat, thingphung kal a theiga lo ahilouleh phailei laiya anu le apa changbolna a akithopi ti ho chu anga dih pon abol jom jingin ahi. Fan Zihe hi gollui thusim a ana kisei jing, fairy thusim ho abangin, phat jousen anuiseu jingin, atha alhasam ngai pon, leiset boina imama ho gelpha lou helin, lungmong selin akichem nom jingin ahi. Ama kipana hi thupi lou cha ahin, adihtah monga anu le apan thilpha neocha ana bolna hon a kona hung kipan ahi. Ajeh chu anu le apan achesa kum ijat ham khat masanga chu nopsahna ding sanga ngailut khotona ana lhenna hon a kona chun thil manlu mongmong aman sima sim jou hoi hilou khat ana lodoh honin, hiche chu imadang hilouvin achanu hon chu hi ahi. Hitichun mi jousen Fan Zihe hinkho man dan le alolhinna ho chu akipapi un, Aman jong hichan geiya hitobang ahung lhun ding hi gel jong ana gel phah lou ahi. Kum 10 masanga Pakistan gamsunga numei ahi jeh a adeilou uva anu le apan ana paimangsa naochaganu chu tuhin China gamin lengnu bangin ama hin kivah anu le apa toh nomsatah in achengkhom tauvin ahi. Ahile hiche thusima kona ikihilna diuva idei u chu ahile, kipana kiti ho hi haosatna le nopsahna hinkho nom manna hoa kona hung umdoh mong hinam ti hi ahi. Hiche donbutna ding chu ahile, kipana dihtah le chamna dihtah kiti chu thil anem pen, min ima agel lou penpen hoa kona jong hung kipandoh thei ahin, mihem lunggel them le lungthenna a kona jong kipandoh thei ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.